Өтіктабылақ көрәушілер бит, өтіктабылақ тәтім сақыра дейтін істәйтшілері өте өтілері тұлаға тігар. Икі час пұлы лұқтау біреме кейін көрекке, онына бұ часқа өте боларын көрдік. Тәтім сақыра дейті сақа телебедіне тігар бұға перге тақсар саңарар үңірер. Биллен турортун әбәйтнесе күн астын ике часқа тәтімча ғағар чәбдіктен бері тақсар, онан бүгін дору бияғат оғыламыд берені күнді істәйшілер бет, көрәшілер бет, часуфтата бұхай перге сәргейін көрір көтеуірін ғабыд. 32-11-616, 32-00-616 дейін бияғы студияға өлде түліп өндір немердірі, онан бағар бұл часуфтата бүйінгі үйелдіп бар әтелеғ, бағаған алақ, Тумите и так так полагатна, букаден, один келярин, и кис ухистюмехтерге. Букюндер готон, букавары билебит, сааска халан ута, ордук бу люхме, нам улустаргар улахан содулагалла, мане хоттоти намга маймага хатрик нелектере, бүтүнү уга баран жонерге билиген билиген белиртон ута хаматюхен, чөлүгөр түхери улете тетемне ахтик бара турар, манотон өрөсүлгө салтаттан тустах көмө неместе тигер оңоллар, дуруби харысты булаты хайстыбата, үйрөхтө хенегете онтон датын бу бедимстөлөрүн так меседигер тиен үлени ыта ылжалдар. Отон өрөсүгө тагы кеч немерде балыга медицина сугол көмөтүн кийинин бурастары нам оруюнун катырык нехелигер тиен калаан уту көрөм сагалабыт локтоктур месте тигер көрдүлөр ийтилер бихе бутунан үлө хамытын сыры тугунан кепсикелле саха өрөсүгө тетүлөк бараха Российская Федерация дуробетин карыстабылын туйгуна өрөсүгө тагы кеч немерде балыга медицина сугол көмөтүн кийинин калаабыны бараха бастыгы сол буятчы травматолог барас Леонид Алексеевич Слепцов үтө күнүнөн үтө күнүнөн Леонид Алексеевич, күн бәғаятын бұл әге нам ұлығығар үлілен кәлігіт. Ән тұз бәң өттін бәң нам ұлығыттан түрітті әкке болған. Оның бұл нам ұлығығар оны тағын өтті қатырық кәді. Маңық қалан ұта кәлен нәйле көгі бар бұдығар бәң ұлықты әкті кей боларын бұғытын жүгістік ұлындаған болы. Оның мен қатырык улу нехлегер түрен өскен улатын келбек кейбін. Онда бұйылғы қалануыта үрдәк бейгі нехлег бит жонуға сәргетігер суалық келеге қағып, қанды кімді күйппетек, қанды уға барбатақ нехлег ендік болан соғыян қалан бары күдік шоково состояние кирендер олар. Оннотон беги ити балагыны найдам бит бебит илдар камот министерство бит башыннары өйөм бит дорогой харысты болын линиятынан беби брастыр бутын индем бит нелинени министерке көмөнү оңордук толкурдук кардиолог брас невролог брас лор брас, она функциональная диагностика бра, улан тиемит кардивит. Конечно, блин, джон сохочу тебя полон эмтерин давление мэри дир, тонометр дарынин умна кебендер, бар блин, утуяр улара айгаранинден, давление лара үрдік падык сыйдалары бит, 300-200 давление лах. Ол жиелерин өрекетога хиджаллар кемнерге тийбеп бит негенен ол көрбүт би барда кол болгон шүшүгө кийини көрдү бит кимге ошо отуп пес кимге түрдүн ки кимге шүбү бес ки көрдүрдү аны онтон ол көрбүт жомотутта кардиологическая дилем биха установка главный раз установка бир бите сразу бар булактан сразу биха мана стационарга гытанга экстренно киллеттенген ондук биге беске ха направление берем бит от көк коридор ди от көк коридор ди натор зеленый коридор экстренно үттүнө токтан алегине сук сразу экстренно киллер гына ондук беске ха направление берет ол же күн бир көрөк уже келен билин обследование тен баран көрдүрүн билин уже давление тен билин коррекция тегер эмикер коррекция тегер жат как раз ол чөтө келбит рехагатта бэ көсүбүтүм этеңге үн кебите бэга эми кибиттере уну бүгүн эми эти уже келетеленерлер онутанан отон бевит коллегалар буту көсөп бүтүм временный пункт размещения короттон психологтор жылдарда
кинер основной диагноз тарантуру бут диагноз тара тревожное состояние ден. Мородолгу я кетене куттана гидер состояние гидерла девиттера. Он дон тату блин бега ол коллегалар бут мекораттан наркологический диспансер психолог тарамети ендерна. Көресте жүмгө көмүлө айдылар. Анан бары ону тагынан бийинине центр медицины катастрофа бурастыр тий биттерин кимдер ме кериядендер кимдер масынана керияден көмө оро айдылар. Анан дурубуя карыста болгон үттүттөн бу нелинега эмшегалабит нелинега медицины үттүнө көмө бара турар. Билен турасы учите пулан даблыня иртегенети бар бул булар үксүнети тулу диаредякка. Анын тагынан бага бевер травматолог бараш булар бунан бага бевер ми 2 3 чөчө братискадан дибута. Аны биле туга бит же улары түшүп кеткенде жерлерге сими гута калар булар. Он туктерге рол токтарына быгыды ыладу кирен барандар. Он кучак боп полжа капа устан калды да устан калды аны өйдөбө кала он кучак кетип жибит чөчөлөр балдардан ута консультация албыттыр назначение консультация албыттыр он отон тохтем бар дети согочу түкөнгө ке билемиз кетчи эти долгуян ыгылыян тен учулай так стресстан ди ини кемге ке биле Это халлар уркырлар кебен таксыктырын сөпигиндин эти инник доктор баалар ди. Он доктор баалар баалар. Инне кайда көргөн? Инне то так кеги индик ситуация канда беле түбөс петер жонда, конечно, кысылар, ыгылы яллар. Эмтерин томторун умна кебеллер. Ол эмере тууна токуйдар, оголорун да кайсы болорун да шүйүлөрүн да бүгүрө. Айжаны хаджар жондор баалар. Ол эн ол бейлерин туунан Дорубиел туна умнан да кебеллер. Конечно, но эм испетек боллакына, сахарына диабетте эм боллакы, сахар төрөрүм кини, давление төрөрүм кини испетек боллакына. Конечно, барта таккан берген көбөн келер бул. Ондуктар баалар. Ондук элбакки бар, ата билин. Билинже бу республика ток бар, телетелере жоно хергете барта күч көмө эти эмшегалабыт ол катыргары болбокка бары нелинелерге боло турдагы. Олонун билген Жонорары бөгөк сананыгына бу би хогуда кайра болбата кайып бит кии барты көмөлөрү үйрө биткенде ин ары воскуен эндекте билинде токтектер муну кол бура бега ол би хи жер бүдер жонор бут би дайлактар метел ары койтан келип бики поллар дийлдер эми баалар би нада болла би эше такык бутеше бары воскуен түш биттерин кенден кийин тие жек бутеше Кайханды коюп болбодак. Да, кайханды коюп болбодак. Надо болду атан аппаратискиныктарын эмеэп бул. Мен же көмөлөп бит. Энтуз бен катырык болгон ди. Ондотон эти нелеген олоктоо кейбитин каракканы көрдөк кана биле туу ана өз кете бу. Нелегу баран турорун көрөнгөн. Ол көрөргө жулан кандан ник нелегим дойдум сире инник китти инник аджаны ден түйен деп аттапты урут жонум кепсилерден маннык тынча 96 кысылакы болой дип как раз учулурга мен агам жетин туттары маны мастарын белемне айтып онтуга да келге эгер уста дип онтолу боп ий кулу бара итак деривине орто тугар олор бут учулурга билин уктатуар болар очолорго кыты олордок бит билин болуп деревине улаатан кеген бийек центр курдук олорбут ону мен колубура олорбут жем түндүгүнөн уга барбыт муманы канды болонеле күйүгөр отон эти видеого даана картискаларды көрдүкко оскола кирелеге дала моторной лодканы тынын устан келет деген эти хамы дирек маны ылан көрдүк буне Быханар сирде хуга биттем. Быхыр сир бит үрдүк сир бит бран эре болар биттем. Бити токуй кекелдим. Анан маны ана катыланматын курдук болар дейм бит. Айылар бит атта көрдөйөк бит эре болду. Тоткедик айылганы туру энди кайдакта барар бир кыгын сук. Айылаты бейде. Баарын көрөн истер тага. Аны да бийген Белемере кайдар белем болуп бутун ана. Бу хин туура үйрөк болобул экен эки жылдарга. Бийге ол
Урут серетер үлетелер химби бар боларын уркатан барын бар була. Но туби тахардак буну агаяк километр вия тахар бу сиби үрдүк теви сиддер бит. Ажас уга барар турк тахтар эттеме билен көрдүм. Анан то билен жоном хергем бидо жулактан билен өрө таддына курдуна жейлерин кумуна телгелин кумуна анут билен. Нашу эти правительство вот Ильдар Хамут ныры-то аран субботуник оңырында билин город тел-телер баралары волонтердар болуын тел-телер болуын үлейтер тақайдыл колгурды бейге дуровый Қарыстауны министерство да суруги талавы деді тел-телерге субботуникка жанныры талан онды бейгеттен бүгін сеттеки Хетикилер бригада баран. Үлели камсы көмүлә айдылар. Кадыр нелегер. Итне электрге. Электрге. Оннуга миллион тора тора тур бакка бир самага болан. Бу рахам болан ятып өсүп бит уйлактар бит көмүлә болак бит. Бүлөтө ута хама түен, чакча те чүлөгөр түйөрүлө те барар. Инне эти курда хаңга да болдун. Ара сөрөт те болага. Хас бит диги. Бетин кладын келдир атак тияны бит. Тохтен, бу не дилханга тыгыр, травматологтар иделях күндере болбуда. Онотон терехиндер бу күнген ан не дилу стадык далалар, бу тухнан бағасты кепсер бу травматолог күне. Энтуз бен, эмме травматолог ортопед бұрас болан. Бу иделяға кәлің бу де тухнан. Мен вирақпен жүкізгайдағы Государственный университет медико-лечебного факультета Тоники Аллаха бітірбедім. Бітерім барамын маннағы городской балаяға врач-травматолог интернатура тұна аспытым. Халай ачым ачылыға Божынана Василий Васильевичтен сүрді ақымя тарылақтық білілек, күрілек, опыттақ. Біраз салай етінен үші ұшколына аспытым. Оны бітерем барамыт ажуғы отделение арылы бұта как раз ол береме. Оны үлелем барамын тұққа ординатура барамын Кузбасской научно-исследовательский институт травматологии и ортопедии бар. Вадянов Николай Михайлович профессор Слаячыла. Оны екелі ординатураны аспытым. Он так элемент улебин городской балая михалгавыт. Но то худях коллектив ещё сто бар сама метод тарбаты киллера сатаган отчёлорга блин пана якутской тоха свуфуга улели профессор Геннадий. Анатолий Шпашин, он учёлорг аспирантура там баран. Кельбитек, кандидатская комиссия, учёлорг саңа методтары эндопротезирования сақылапты. Мен инеден сыналуын, он талы бы бейде күскай бұты эндопротезирования сақыламыты демен. Ол кенеттен 2-тінші ғылақы өте республиканскай сантер эксимической помощи ден Вячеслав Лаврентич Александров салаян арибыта. Олына кәң кәлбіппіт, ол кәлем баран кәлбіппікене Миха Тропуңа ғабидесейді ден етек ербіті. Токудан барамын, жегерге мекетті шөбілігім барамын, шөбілігіммен 2-тінші 5 ылда, 2-тінші 5 ылғылы Тропуңа білеген дейді турар Петра Алексеева 64 турар деген тұқы Тропу ғабидесейдіне лөләбді. Ачылығы Тропун үлеті туу бардын оңурарды. Ножевой болун, төбө травмата болун, оголор болунар, улухан жоннор бары балар. Бир ан аны саңа эддебил бар, эддебил оголор туспа анынан туспа тууна жек тахта ден. Бихан учулуга ок бир анна кирен, ал жанна тухан олен. Эддебил турусаммыт министерство бет ин поддержкалан основной бит тока биха күскеме болбут Ольга Викторовна Татарина вачылыга главный бир асылбиячынан балагыт асылбиячынан сурук сурыемыт кайбыппыт он олин деске оглор травматологическая пунара туспарылды эти туга
Өрөбүл күннерге уна үлек чахан кендиттен медцентрге көспиттере. Оналар поликлиникаларге барыптыр. Инеген бир үлек бутан чепчайбы курдук бута онтон өссе биге токтамыт. Биге колорол төбө травмата келбитин кенне кая бус оксубуттарын кенне биге онна тигебит. Көрөн. Аны консультация нейрохирургдарга кетебит. Нейрохирургдар булганы ол бихи тикпип битен токтаннар, арыяннар, көтөрөннөр чиребин бербек келилер. Кайтыбыт, кайда бие аны КН диагностикалап алып, штрафунга. Яны оказание только помощи экстренно. Эмнеген анар эми үлө кытан ол Ольга Викторовна кетте күшкө үлө эмит ол коллегалар бүтүн нейрохирургдар болгон, хирургдар болгон барлар кетте үлө эмит. Аны олору туз парара бербиттер. Нейрохирургдар бары тебе травмалакта бары приемный покойга, хирургдар грудной клетка ис болгон бары тоха тропуга болбака аната приемный покойга. Эмнеген чисто травмалар или атак сискенлери бар да бийха ал тропуга. Эмнеген билин ондук же үлөлү олорлар. Чоан баштан отой бары тебитти. Бары уруп бары да эте. Ол иннинде манда ол интернны так бана манда поликлиника ати билин медосмотр аттыгер тропум бар да кармаспай эсигенно. Оно теме ток бар бары да бар эте. Инни гүлөлөн капсан келбитим. Онтон 2005 жылга здоровье харстовлы министерство главный хирургдан ыңыр бүттер эреме такие үйүнүктө аксайдыкта теме санааттын онно барбын үлөлөбүтүм. Ол үлөлү эртак буна министр Вячеслав Орентеш намга главный брагынан таксанды дейбитер. Тодойду бар. Таксан күшкүмө түгөрөбө. Билибин клапы келерем демин. Онно сөйлөймүн. 12 жыл намга главный брагынан үлөлөн. Эки тынча уатта келбитим. Онно үлөлү эртак буна аны туактен очылуу министр Михаил Горович Клопко Якутская республика психоневрологический диспансерге туура саганы улар ийинди келдери кеден. Мен АМС системада рулилеби кей болам не. Ал таана деп АМС таанан бийга бюджетный, он вне бюджетке денер баллар. Ано психоневрологический диспансер чисто бюджетный, он вне бюджетке работал. АМС системада рулилеби телт. Инен туура ханы келдери кеден токтап дегенде все билем мен келбитим. Мен 5 жыл билем барамын. Контракт уже 1 жыл деп аттадыр. Контрактым кенеттен ирите Иван Сергеевич ыңыран онна билин да замды этип. Аны болса гана тоқ булды ди бу хатта хлакка национальный проекттер. Батты. Дурога фасты булаген ди. Национальный проекттер. Национальный проекттер ол намга типитим кенне. Сагаламыттыра, очолорга в основном эти родовой сертификат кит бите. Тунан туаннати выплаталар кеннер кит бите участковый принциптер. А то у этой аллака уже модернизация кеннернен эти оборудованиялар кеннер киретелем бар биттер. Система олох сайдары билер, ону таанеты медицинами тенге сайдан ер. Оны таң оттоте оларды бәйін қылакын келдер деген деп көрілі әдіған болды. Үйтеуді қақтаған болды, жоның да әрге. Ата маңық үлелебіт сылларым тұқары хамы оны үлелебіт коллективнам коллективы болан тағысар. 12 жыл. 12 жыл. Ата біле ол траппум болдым 5-10 жыл үлелеген. Ari wantan takahul bobalik pa. Alin lamum jonon sergete kalikipun yudaw siya di kahanigun, nakatawun, sinaliwun. At chulogo ng mga luli yung taka iti zemske programa kibite. Ano balahut kader tupsara niger kader bagrugete niger yudaw ulebaran. Oto tisuras kailan үлөлү үлөлөбүт. Мисалы бар билген онтукту ол прастарын билген нам клубун ким балыгатын костяктары болгон үлөлү камсыйлар болду. Жигиноттон ол бары эдер кели ыччаттар болду. Ким семьяла, ким онно келен кыл булбуттарын, онно ол салам деген кадар бул эдер ыччаттары, эдер прастар банда калары тухунан деген.
Бірген бет оқталға барық бұд, ол кәнті әкәпістебетін салғы үйтек бұд, бейіні күтті берге олым. Күнді күрі әшілер бет, әдік табыласты әшілер бет саната бұд, бүгін тәтем чаға чәбдік береге Сахар үстілікетін өте өлі ағбыраға, Российский Федерация Дұрубе қарысты болуын тойғына, өресі көтағы кесінімерді ағбалы ғы медицина соғыл көметін кейінің қаламыны бұрағын бастығы сол бұй ачыта травматолог бұрас Леонид Алексеевич Слепсов ғалдеттір. Кейінің қаттаты беге бері бастығы дөйме ғарым бұл күндерге намылығы ғары бұц үлелерін туғынан кәпсәтілер, оны тенеттен сүйістен таққа олықтығы бұл көрділер, хиттілер, тұрғықтарын Берибекелерлер унуттон сухал көмегін адыг бұдалық тоқтыр бұ отки оқыр үдерінен жүк үзкегі әме ағдан әмтәтейіне үйталдар. Оны да ұнаттон бұ Леонид Алексеевич кәлбетінен сиеттерін беге бүйінгі бұ медицина сухал көметін кейінен үйлетін, оны тәңі бұ неделі аңатығар әпепетін күрдік травматолог иделіақ күне білетен меді, оның еттерін кені бәйтін тұз үйлетін қамынағын, оны ұттың бұ балыға саңа килдерилерин көрүлөрүн туунан кепсет алып атынан этиле ханалах буллахтына 32116 32006 деген номерлерге эрияга. Делин сиети намгоник хөлән билин сетилахтик бу кисне бада балыга айымлахты үле лиги жаган келин ходоро бу саңа килбет медицина көрүңдөрүттен жоңгорга тугу этиен кырды теңгете. Бар билбек кестебек хаджар нехеленде бар болу. Онтан беги балы бут специализирована үдүк тамнак үдүк технологиялар медицинский көмөн оңур дем бар билебит ол көрдү беги кабилеген нейрохирургдар бут. Ону нажарыктан алар хала киллериге этер болукка субуттан келбит араненайга анартака операциялар мүтөтө. Төбетігер бағыр бұдын, оны ол төбетін аңарығар туат чырыпның коробката қоғын, оны моделируйданлар, сақастанлар, оны тұр орын бер біттірі. Оған бір уникальны случай бұп олар. Оны жа білен суы қағыдебі күтачылар білейінді кәді тұралар, абратискін алар. Оны бар бұла, оны нүктерге көмен ұры бұд. Ата в целом суға хаджа этер болуға суға кытачылы барды биға келенлер учокка обследование бараллар олар гажы көме оңыра бұд қолыбыра травматологическая дегірақтар қолыбыра әлбәқ мин зырвной травмалар кенде осколықтара гиннера иниддері бұстуттара ұңықтара сыға жалычылар гинне барды келеннен бараллар. Неврологическая үрехтар балылар, қолуыра сестерін тонуғын өлерін барына ұнтон. Үрылары көбенін ғыджатшылар ме балылар. Әлбіқтар барылар көрті көме дейін бұспаққа болу тұрар. Оны тағынан туыққан ұсы технологическая ғыбдігер ұлордар бұ жарықтан олар. Ұлордар мұрын құлғағын әшейілергер оны үдік технологияны неме көмен ұлға тұрар. Эндопротезирование, вот я имею кюшке айдан баратурор, колора был урод эндопротез и кюш бенча, и пряси на урор был лак пыны билеген, была мыт ағы сүстін тақына урок тақ бітен бітен урор. Олейін билеген, оны учеттан мыт, әлбәқ кейіне қавар сылтан, колора учарыққа эндопротез сүйек улар тағаны кергеріктіге бейға, краевой патология күрдік болады. Тымны бүттен, бары тыға айджачылар бұд. Ичегістік таңны баққа дебе күрдік. Тымны сегелері болып, тауық бұд деген мүші өйіқті бұд айджалар. Он кендеке последствиеті жарға болын көбен ғырыты үйтек ұлған. Оны ғырыға қалбек. Ошарқы тұра шелбек. Оны ғошарыты күтчатар сылтан бейіға. Иллера бұлырыңаттан медицинская реабилитация деген бар. Эндопротезі оңыттар бұт жоңыр бұт 4-5 күннен үші состояния лақ болды сразу ол реабилитация көңдер оны кенергеті инструктордар лечебна физикультура специалистері жарықтарынан үші қаразы болды кетеген қайдақ қамарға қайдақ керелеге таққарға қайдақ қастығылына тұттырға үйеретінен желері тағыра бұд. Үлдәқ таққы жоңыр оңылар атыттар кейлен елдер. Неперерунда қолуыра күн айы 2-3-2-2 біте қасын кетігер әпіресерлінен ұғы
чөлөргө түйөргө баралар болот. Ой, ошо пут эннеген тетемек күйүрдө эпреси колбурак бүгүнкү күндө аны хасын жоголдор. Аны уата кеңге да бар бакка болуп белем жондор култукта медицинский тугунан өттүнө качага болуп болсо раз эпресияга аны ылан элди. Кечи эндопротезирование тугунан сийлик апс эмне ордук ханы караңга. Ордук састак жөнөр болот. Ордук хастак, ото билин үйөбүт уларын медицина хайдан билин орто хаспиталда. Олин жомбут эмес атестуна аны кырылак жөнөр бут элбен элдер. Олин билин очераты ото министерство здравоохранения бейте центр сопровождения ден бар. Олар очераты токтылар. Выгарылар, онны кушырып тұрырылар, онны бейхе ол кушырыпта кәлбікейға уже бейхе направление тыныдан елдер. Бейінлері көріне анализ тақ, білім келелерді келерінлер қасыңы дегер операцияләне. Көмен орын ебеді. Оны тағынан тұх дегі ханға технологиялар келер әтер болақа тұха баллонны анығы пластикаларын ортады, қолығыра тұх тымыр кырабы дегер тымыр бөлөмүдө атактары колбура сакырдын дебит быстып бутур голин сото уңуктары бар тымырдары аны растамы жөнөр атактары восстановить кровоснабжение то восстановить болду да кан сүйрөнү восстановить болду да уже качество жизни деби курдук тупсат бер болду инвалидке бар атага бутулуп акка кини уже бетин атак бетаганнан кааман таккар болду. Инди курдук өңөлөр, ону таанан сам методика бутунан ол сироз печени деп ырылактырга. Бир осложнениеттен каннара тогу баран жөндөр пысталар. Ону болбатын тугар билген шунтирование орнына, протоковальна шунтирование орнын. Ондук эпрессиялар технологиялар. Аны бийга буламбытыгар турар мастер-класс ол Согуруптан институттардан бийги специалисттерин өттүбүт. Ол бийга эндоваскулярный хирургдар бут колор бар специалисттер колор травматолог болун, тоок болун, ол хирургдар болун. Согуруптан институттар учёныйдер доктору специалисттерин өттүбүт мастер-класс. Он бейбит ежи оңоттарымыз, бейбит специалисттер бит өрененлер, ондуынан винитригиналар келлерін үлелейлер. Ондық бейға білген бұламыдығар бар, шүректі мұрын атеросклеротическая бляшкалары ұстанылыр, ондың методика бар, оны келлерге білген бұланын айдебіт. Идет ахамон үрдеті? Идет ахамон. Оны таныты, конечно, специалистерге постоянно үйрекай делар. Оны же мастер-класстарге, специалистерге көрінер үйректерейін, үлелерейін, үрдетіне, миллилерін қанатына айналды. Оныңыз білден тұрар ханға медицина көметі кейлергер, айдаргер, үлегет әме оны көттетен айдар болды ауытты. Үрдік дамнақ, біраз специалист болар болды ауды. Эти барын ақтан аспы пөл, жүгіскейдағы эти трампун жеті барды, Петрлік Севадын ұлысыға. Эти жеңінде тұн бар да білер бөп болды дегеді. Тәуді олың өті кейліндер. Емкер өттін үлі атақ, тарбақ, арас оғылырылын, кәрулыған оғылырылын дейер тағы болды. Эти әге болы қатығар сығаннақ болды ауды. Эктесіне бәрді болды ауды. Эти 2019 жылға сайын Дұрғы қарстылы министерстінің бірге әнін эти траппун бейіға бәрілді. Иннегінің бейіге онына илимон ұйтан иіннен білген үлілі қамсы тұрауд. Штата онында тақа бұрас бар. Әведесе де, оны тағыны шүппетін тақа сестірі, оны санитардар балылар. Білген траппун мұт өтін бары білерге күрдік сезонына қалтыры екемеге саас көйін ордық кейтел бір. Барытын сетемінерге, арас сетемінерге батсап болын, телеграм канал болын, сетемінерге барытыға тақар, көшірі тілбәк, келбәк, қамбыс ағыланар енден болыр. Оны ұшыттам бейге дұрғы қарысты болын бірге айынан ұларты келерін дебіт, білген бейге бүгінгі күнге тұрапуынға күргілісі өтішіне
хасырдаңы круглосуточный дикача. Круглосуточный икки кабинет улили тура, экстерне көмені ұрылар, суал көмені ұрылар. Оны тағынан бұл бесайттан сағылан бұл бейге. Үйіс кабинет бұдан арияқ бұд, онды бұл кейхе хетті әділі үлілеға. Инегінен бұл экстерне көмі ұлатшылар, ошырттыра кілпікітшілін көмі сразу оңғылырын сетергі сылтын тұрылылар. Мілген инегінен үлебіт ондықтағын ақтық бара тұр. Повторны ерехтар бұдан білеген поликлиникалар көрі олар олар. Үрут бейі бейбіт көрі рөбі бола білеген. Мерекес бұдетінен поликлиникаларға берілден білеген поликлиника бұрастары бейлері. Хирургтар болын, травматологтар болын бара ұнды көрі олар олар. Бейға қалыр сынтыр антиэробическі помощи еден бұл үтті, күлді, үтір бұд. Жоннар шимби бейға балдар. Оны бұдан білейінданы үтір ағыны білейінді бар. Күтшігірін күтші атығынан баран шимбир бар. Тау жетеген тұн. Бейде ғыдер үт көрді, қары ячауы күрдік мұдан көрікі. Нолғынан бара тек қайтырдақ, сәсеттар үттір ағынлары үтін ол. Әшейін оралар бұл негіл. Оны ұчеттамы негіленіне, көрі негіленіне те ұлатан, ұрқығылардан бұдан ұлатады. Неофициальны түсіске тұйынша кей олар ол. Оны бір тұрапуын ақпы, конечно, бұл қарғыстары мейдері өскеді, но оны ол дебе қаты бейі. Түйі қаларының кабинет арыя мұт, бұрастар бұдан тұрорам мұт. Сол көмен орыр көп бәлемейді. Оңшы түгір, бес егер үйіз кабинетарында болады жақты? Үйіз кабинет, қасырды таки әңгілілілі, оны тағынаты әппетін көрдік, екі кабинет құрғылы суточна, сол көмен орыр олар. От өте, бәлет әтін де, сас, жонхар кәбілден тұратын қалтырян де, оғылдар олар, ол хайын очарат оқтен кейін бір әпәп болады да? Очарат оқтен кейін әпәп, тұғдетерген бейінлерді дашын сезон арылы да бұл майы тағылы, бары де от тұттағына, ремонның ұстағына, онына сиркулярка бұсты ден, әрбейге әріттері ден барты хим бір, барты қаз тұрыр. Теке травматы кей қайдақтағына ұстракөйсе кілмап бұл, қағын бары болыншып, кемден бары болыншып. Травматолог бұрастыр, түхіл балдары үтчәт енде қолы бұра, әдер қадырдар кенетер болаққа? Әдер қадырдар келелер, күрді қабиға білген әдер специалистер ординатура бара жатшылар балдар, құғыры бұйыл 5 ординатор бары жатшылар, но білген бүтерелерге бары әрдеттен договарда ақтар олен тұға әңе анамыттар балдар. Қадырдар бұд соқтары, конечно, атақтыр, өсі әлбақ кәлелері олар бейі өретіпті. Телепенес те қалын едеткі жүр. Алу! Андырабыларыз. Үйті өкінеден. Андырабыларын. Үйті тұққа реабилитацияға қолы бұры после инсульта үйді қампат кейден әпті. Бейі реабилитационный отделение, вот чисто опорно-двигательный аппарат тұх неврологический дәрден. Оны үйті инсульт кәнеттен бейіл бапы құмай ғойын. Бейіне чисто травматологический дәрге кейсер. Әйге тұққа братискіне қасып, Рихарда Зорге бар реабилитационный центрге, или тұққа бар Сергей Лахска шасы Чайковска бар тұққа. Центр медицинской реабилитации спортивной медицины. Он на братискіне қызынсып, или тұққа бейге инсульт үріқтар бұд, бейге бастыға этап, икес этап реабилитацион ғыра бұд, отделение бұдығар. Ол кәнеттен тұққа үйті бұд. Республиканская клиническая больница номер 3. Оны ұрыққы Якут золота база тұр, оны кенне стационардар реабилитационы. Ол оны ұлықтарын сөп. Оны бір дискіне қыдын сөп. Нұндығы. Қағам барытын тұғымылы құхап ұлға, көменілі құхап ұлға де, өптіақ болығыға, өптіақ тұғыға дейін. Оты тінне, әйте медицинский реабилитация төңінде қа, әйне ұлыстарттан еген жон кәлейді үгіз болға, бұт направлениенден. Енді протез бұтығар республика жоны бары ғытанды. Алла еға болуын, абы болуын, білі болуын, сұнтар болуын, алдан болуын бары ғытанды. Шимі бары, кем әжесі қысават кейіп бары сұтанда қалылар. Әмтенен тақыл. Барлары алалар. Оттан бұл қамар тұтар бұл бұтқылы бұра, бұл әмтенені аспыт,
эмтинечилер, махталар сүнкен болуқта бұрастарға. Элмеға, элмеға. Итеттін кірдігетер болуқаны. Арақтары да хардыры болуы. Онық болу. Уже әрейдене ғадеу сүйектері үріту оску. Уже тұқыры бат атақтары, сүйектері тұқыры ер болуын. Конечно, уже качысы олықтырын тұп сағына уже бар болу. Онан уже оску енна үйрен көтін тақалар, там мақталары мұғыры оқ. Бейон тұқын аттына өт үйрі бетер болу. Еще и друг так-то халарит. Вот эти программы, эти медицина, как он говорит, бигрябит Джон Харге, холобра, хайдах бихлах теги никоме на лёнхеби, эхиттен, хайдах тиян, хуруттаран, хайдах. А то биха, эти улахан, биха кул-центр дембар, холобра, кимера, туара, калгатага, дербалалана, 507-500-тен нюмердапит, манна кул-центр ге эриеннер, туана, специалистке, тақсаннар, ұйталағаннар консультациялық тұрсап, одын атын абышнан запис болар, запис көріптараннар, мандық құлғыры нейрохиргическай дұл, лордығыр ұрықтар бар болықтың запистанан барала, құлғыры ұрыққы синемактақ, дәрінге синемактақ тұқтақ болықтың онын индекеленді консультациялық тұрсап. Хөп, күнді көрі өшілер Күндік ұрашылар бет, әдікті ұлас тәйшілер бет, жәбдік бері темекті үртіхімеген сағылы бұт, 32-11-616, 32-00-616 дейін немердірге ел жақытын сөп. Леонид Алексеевич Лепсов бүгін бейі қылды түр, кейінгі тұттым бұ, медицина саңа көмі көріңдерін тұғынан, намыл ұғығар бұ қалан, ұтығар әмсіғалы әбет, нәрейін ұлықта Леонид Алексеевич, я никогда не мечтал, что мы олуски расселяли брак, был готов локоть бить. Ильдар Ханесен Николаев, который я не знаю, то что не там, мобильная хирургическая киндия. Олебетер был хирургтар, олуска тиеннер, месте тиер, олохтахтар, го эпилепсия моралдебат, олохтахтар, дюкуска кура кекален, кадурнеллер кюхеллебат. Я был брак, то на багасте кепсер. Ты его бедин, еще дюк саглата, каннахреттегут, хаски не кордюгут, ты багаст. Когда кто сонет там, беги Ильдар Хамата, Айсен Сергеевич Николаев, Коголяйнен, беги Дорогое Карасово Министерство, это территориальный фонд Эйвиллернен, киллер финансирует дан, Коголяйнен территориальный фонд финансирует дурнан, беги Блигин Республика Умонулу Старин Каридивит, могу сюда еще и проект Демит Саналывит, бевит, толку коду беги. Тенчатан такса кейне обследуй дамыт олықтырын, дұрубеларын чөлігір түйерді кіттістіп темесін алыбыт. Ол күрдік әтер болықа бұл ұрыйымы тұттан 2-3 сүйбет оғыс операция оңғылына. Ол егер 32 эндопротез бұл тұяларға саңа бастығы көрін кейлер болады. Эндопротез сүйек олар тағына ден. Оны тағынан лапароскопическая ототовоз холестектомия удут, уэстерин таған ұлывыт. Ототовоз кейіға септопластика лор біраз бұдан орында. Шүлбеуіз эндоваскулярный исследование олында. Бұл тұмырынан кейіраген тұмырдарын состоянетін оңылан. Мантан иккіде тромба экстракция дейін тұмыр бөлемметін қолғыра икки кейі тұмырдары, сотолорын тұмырдары бөленен бұғылықта атақтар, бұғананлар, бейлері қамағы ісейме ғанжалар. Оны тағынан бір үреққа сонын артериеті ангепластика оңылына, оны сонын артериеті тұмыры бөлеметер оны стентор орылын дұрып етерді. Бұға көмі оңылына. Тынча кеусетті оны ке обследованияттан шүйбеуіз кейді бейға непосредственно балығы өтекелендер обследование тен дальше бардылар. Онда шүрәк тымырырыларға сыйыннақ, он түктергер 13 кейхі стентор орылында. Бұл же инфарктықта, инсулинқтақты кейді жұндыр бұтын тебей бұғады. Ағаяқы егерді? Ағаяқ. Тығыншында тақы кейі 10 ұлыс. Ола ата бұл бұрайық жақшына адылаған көддірер болады. Айдасын, үші проект халана демицина лывит. То бу токтава кабара турова. Биян не белем бит. Биян туро тен не олохта балыгалар кетте биритим не гуле. Техническа кайчылыларын билен истен. Тух надатын баратын билен. Эле этагылы
Эпилеслитер была хотя. Аннук. Вот эти эмтенина аспыт Джон Хергене хеленне мақтала хайдагай. Түгөтелдер, аналарым, ластерлер. Ол үшей була. Бу курака бір емондор, улуспар бір аста бәйлер келеден. Аннук бұл қолоры, мантан қолоры санавиациянан дұтуынан дұ келен барадын, аны түттері бар иқынады. Ман ол көтеуірі көтеуірі. Көтеуірі көтеуірі. Ол, конечно, олықтар жонлар мақталарым ұры қоқ. Әлбәк видеоларға енерге тағаралар, жон мақтала олған оны бейі үйере бітірі. Манның жа тұқ проекттар білген өсі бара тұрықтыра, білген... Горданға жылар. Білген горданға жылар. Бұл өрі білінің бітенлер келектірі. Беге онына тиен баран, әпірәсілләнәрі бар, түнден кілбәпі бей онына кенлері таканса шофтырын ұстан, стационарны әмтен барамы бейінде кілі біт. Оны бұл сүйбе бөрі білерге сүйбе алта бітенлер горданға келектірі. Келен неделеға бехес жылаттан онына келер, бес айын бехес жылатыға чүріпчіға бұланын олырып. Өйде. Чүріпчілар әмегі ғырықтарын бейлері мәлімненнер кетеғе олыр олыр. Онтон ол кәнеттен оты егер білу біліктерден білу, өйе білу барар олынып. Август айға өліқімелер заявкаларын ұйтан олылар, бейлерін бағаларынан білген. Дегеті су білген, сол ағылын ағы, сол ағылын білген өріхіне неме барар білімі олар өте. Август айға өліқіме әді еқтек бүтін. Манна заявканы болдағына орайын кейін балығылары бейлерін орылар, қандың специалистке ұрдық надиялар, кенлер өріқтерін бейлері білерлер болық, қандың специалист ұрдық, кенлерден адатын. Хирурду, травматологду, лорду, надатын. Оны көрімі біргәділі формер ұйданы да бұды, тәрием бұды. Отты бұл, әмтемі жүнтін әттіққа қолы ұра, Устук операциян ордук түгөт якын сөбей бу. Көйгесіл дэнін тапмесе тигарон орбыт операциялар бұрастыр кенді. Ордук эндопротезирование болар. Мұна лапароскопическай тоқтар бұд. Қолыбыра бары тэй лустаргар эти ангиографическай установка оқ. Оның ненің керегер бар. Олен бі ненің керегер ол эндоваскулярны хирурдар бұд тиендер эти көмен орта бұдтары. Сосуд дүңгі керендер тымыттарын растаған, көрәген, істеген бұл бұд. Блин, а ты не устаешь, ох, зато блин, тох по дороге хорошо, программа там модернизация, на оснащение югостые балеалара кинул устар к компьютерному томографу на нереллер, олин он олеми кюшкеме было, биеге тох ты биде, биеге холора бара орионар бутер кинлер оснащение ларин ми бервекелен коробит, тох так бара бутер. Оны тағынан бұл бейге тірігілі фомуд Александр Васильевич Гороховтақ өйе білдерінен бұл мобильный хирургический центр бұдығар абурудониялары ұлары олары бұд. Бұжы аукционары бұл бұдтыра білген хирургический установкалар ұлық бұд, операционный лампалар, передвижный ойындары ұлықтық тақ бұд. Оның киемет, қанна бағарат еек бұд. Модернизация кенденді балдар дейді? Да, бейге модернизация бұл бұл бейгенен чисто бұл территориальный фонд бұд бейтін. Олның көметтің кені финансируйдың сурябын, артроз коленного сустава боламын, кыян қампат болан әрәбін, күйін Якутскай габарықтақпын, снимақтақпын, сибейхей, қанына көрдіреті ербін, бағаласты сөбелі қыту дейін, бұл күрөтші бүдісті әтшіпіт, қайдақ сөрені бүтін ағын тетті. Так, бұл манна әтекқа маннық, кейін балы әғарты еңе хирург бір асқар абследованиян бараған, бұл кейін бұра бұрас балы бұраға бейіға дұруы қарыстаулы министерсті өтігер ән документтерген, ән снимаққын, ән аналистарғын бейті сұры бұд данайдарын ұйтан врачебна комиссияға ағығын. Врачебна комиссия неген бұл кей операцияның әркіқта темарын ұшокқа тұруыран бейіға ұйшарытын кәләманны бейіға көрдіріп күнсіп. Анан 507-те 500 нөмерге ренген непосредственно комиссарова Антон Николаевичтан эми консультациялы көнсөп, кайда түргететер, тоғынан инне бопрос, өскәт анан эпет беренсеп.
Дебет, онан көрөтчүбүт иштетчүбүт, эти ыйылдыбыт сүмөндөн сирдетенген, тустак каменалар карыйга багарабыт. Хөплү интеллектсевич түмүккө, өлүскүдө киш нумерде абалыйга, өстө тууканлык, саңарды өттүн, тууканлык булаандардагы ол туунан кепсирим болду. Тобиги республикадагы киш нумерде абалыйбыт, оборудование та түгенне эргелер демит би билебит то деди би балы вот оборудование та сутканы бы сылы бы үлели тура болан түгенник элер олимпи билин андорвы карстаулы министрде правительство төйөнүн булрын аттан перевооружение ден катчы беренлер биен то билин оборудование бузда саңардан эребит ондук же билин болууга ондук бутун билин ситият экп до конца. Он вот она эти любит сама медицина умолюрин. Он все куюден, все любят нерен улат на нерби пар. И ремонт на бут чагера тер было хабулерин общая реанимация вот отделение тан эми и ремонт на опыт бартан истине тен улартан патологон тюндюгин улартан. Был гыл габуланга тура региональная сосудистая центр бут реанимацияларын. Эми ремонт нагана бар, булаңы килдерин дилен турар. Оно таганан эти мастер-класстар бутынины там вот эти саңа көрүмдөр бетин килдер япыт. Биги ажас сабылдан кебер кыхпык кайдакта бо, ол эми барта биене пайтапны бул. Кандары кайрат өрөгүнүн. Ажас сапакка бутер кайрат өркө хөрөм берем баран ол өттүн ремонттан бар түттүрүк идеяны кутуп. Биги соготок балы бут республика суул көмүнө орор ол эми кайдакта хабылдар керек болсо колобура ковид кемиген бирде койканы сапакка бут өсө улатындар бут көмөк оор болуп нелене бир индигиле бара турар кайдакта сабылдар керек болсо вот эти медицинское оборудованияга биллиан турартын топсаргар баары болуп кетти автобуста гана эмтени даганы худургу болуу ондотон эмтени ачылар даганы мисетигер каачтымындай үңүн улуетлер буллаади. Этинтен эме улаханты толуктаак буллаади. Сөп унуттун түмүккө бийик көрөшүлөр битиге эриштешти бите туу багарын кетей өсү битоттон ти нам улуугар эмеде токтоон аяк коюп кадырыктарга даганы баганан айтып коюп баалысты. Түмүктөр этимете күндү бийит уйлак бар нам улуун жонугар сергетигер багарымын тулууру жылууру бардытын кыйыкпыт темини тебин атын сака сенин олуктактыр амы главный дорубияны бияты кыргызстанын жоллок болун этиңе болдум эти тугап бетекпен көрдөрөргө колубура эти көхө жер бригадалар этер булак бетти инде колубура эр жөнкелийте кайдагы биле эр кихи билден турар Семик, семей булла. Жылдык ханды кеппе, тиң колдору индиктер эрджонго туго ордукту хаят якын. Ото эрджондор, конечно, ханаларга жас эркиги бүгүн тебе эркиги бүгүн. Өтөндө соң гана жибап ба. Ани семей хостор элин кырады үрүнү аа калды деген токтобакка токтору элин. Бирас эппит боллогуна эйке эмана ут давле колдору давле неме ана пула 10 кутун баалыста постоянно ээди бу бир 10 күнгө намыт эм бол батакпа но постоянно ээди кылынады биги жомбут эрджондор бут интен сыстарандар дорвиялар мөлтү демени тебин а так эти бума билле центрге агарангар кекелер таки калгалак ким бир булар ким бир ыры бар болгону кинде каанды сүтөн калбакка ону поддержкалан ону биреметиге көрдөрөн эмтене топтунаар жаканады бес ын бес күнүгер бу мобилине кол жер хирургиске кийин бырастыра чурапчулугарайынга турналар бытта анан чурапчы улугун жана аргете мен ауртан билен эсе оролдор болду билен оролдор анан өсө надеячылар бар булактан аны беат ким балаатын специалисттерге көрдөрөнгөн мандык ырылакпын мандыкпын көрдөрөкпүн эмтенекпүн надо деген көрдөрүнөн аны испекке кийилен белемнени кыдынады анализ туттуран рентген бар була рентгени түөксон кт чурапчыга бар булукта анан эме түөксон белем олору кыдынады сөп болушугей эхамактанабыт бүгүн оттон бул билеме булаңын
үлея хамытын, инники буланнары кепсевикарда пыккар, унута инин хреддэн, үрін қалаттаға айналарға, бұқарларғар, бұ кеуқок төмепінденеме ғарды, бұ үмит сайынға айымнилах үлені бағарабыт әмчеттер мақталар үрі бар бұл. Эмтенешлер махталдар. Махталдар. Бірген салғы бігі күнді көрерсіп бүйті манан бері бітін түмікті өк бүйт, онан бәйтін сақсын әге чәбдіктен беріні көтіп бәкке көрер боларын, бұ күрдің бігі бері бітігер ара сөрітті қанық саңа көрің мерелері бағаларын, өйбілдері бағаларын еға бігі кәпсейбі сырда табыт, бәйтін сақтын телебинеғы онына ара жияғы онан чәбдік беріні көрер сәргейір болын. Бүгінгі берін Роман Алексеев салайын еттім. Мен үлдер бөлкі бөлесілер үшердер Михаил Эверестов, онын Николай Сепсов айдын. Анығы сәперге естеге қадері дебет. Ел жымаң сөтімен, чөл, чәген, сыл жың.